Hey, hjartaliga vælkomin til podcast Prátið, tað er Dina Bech, sum situr her, og í dag so fara vit at tosa eitt sindur um fosturtøku. But no one says a word, it's time we talk about it. So viss tit hava fylgt eitt sindur við í miðlunum ella biografunum og sovorðið, so síggja tit, at tað verður ein filmur vístur, sum eitur Unplanned. The only thing that's changed is you, Abby. Can you even hear yourself talk right now about these procedures? These are little babies. I'm not going to apologize for doing a job that helps women in crisis. There's still a part of me that isn't sure. I know. But the one thing that all experts agree on is that at this stage, the fetus can't feel anything. Sorry to bother you, but they need an extra person in the back room. Are you free? I saw it. It was like it was twisting and fighting for its life. We commend the souls of these hundreds of children. And Lord, we pray to end abortion. Og hetta er ein filmur, sum snýr seg um lívið hjá Abby Johnson. Abby Johnson, hon býr í Amerika, og hon arbeiddi fleiri ár á einari fosturtøkuklinikk. Og sum deildarleiðari á hesi klinikkini, ella stjóri á hesi klinikkini, so sá hon alt tað, sum fór fram á einari fosturtøkuklinikk. Hon greiðir frá í sínum vitnisburði, sum tit kunnu síggja á YouTube, og eisini í sínari bók, og tað kemur eisini fram í filminum, hvussu hon í so mong ár helt, at hon stríddist fyri einari góðari orsøk. Tað var ikki fyrr enn hon hjálpti til til eina fosturtøku, har læknin brúkti ultraljóð, at hon sá, hvat veruliga fór fram, tá ið ein lækni ger eina fosturtøku. Hvussu brutalt tað er, og hvussu hetta fostrið royndi at fara undan, tá ið læknin skuldi taka tað við fosturtøkutólinum. I saw it. It was like it was twisting and fighting for its life. Og vit vita í dag við hjálp av ultraljóði, at eitt fostur er ikki bara ein blóðklumpur, er ikki bara ein bakteria, tað er eitt fostur. Og hetta eru allir granskarar samdir um í dag. Eingin kann burturforklára, at eitt fostur er eitt fostur, ella eitt fostur er eitt barn og ikki ein blóðklumpur. Vit vita millum annað, at 22 dagar eftir at eggið er gitið, tá vita flestu kvinnur ikki, at tað er upp á vegin, tá byrjar hjartað at sláa. Og tríggjar og fýra vikur eftir fær barnið eygu og munn og fingrar og tær. Tað vil siga, tá síggja vit longu skapið av barninum, og ja, fosturtøka er loyvd tá. Fosturtøka er loyvd aftan á 22 dagar, tá hjartað byrjar at sláa. So, kæru føroyingar, hvat definera vit sum lív? Definera vit ein hjartasláttur líka sum tá ein patientur doyr? You'll actually be in charge of the abortions at your clinic? I have a chance to make a real difference. I really appreciate what you've done for us. I'll not forget it. 22,000 abortions. How do I even comprehend that? Filmurin er ótrúliga áhugaverdur, tí hann vísir sannleikan, hvat fosturtøka er, bæði tá ið læknin tekur eitt fostur og tá ið mann fær medisinska ella framskundaða spontana abort, hvis mann kann kalla tað tað. Eg vil siga, at filmurin er kanska nokk so ógvusligur, tí at mann sær blóð og so framvegis, men tað er eisini veruleikin, tað er eisini sannleikin, tað er soleiðis, tað er. Men hinvegin so vísir filmurin eisini, hvussu kærleiksfullur Gud er, hvussu hann fyrigevur okkum tað, sum vit hava gjørt, ella tað, sum hon hevur gjørt í hesum førinum, hvussu nógv børn hon hevur verið við til at tikið lívið av. Men hvussu Gud fyrigevur okkum, tá vit venda við til hansara, hvussu hann útfríar okkum úr tí, sum vit stríðast við, ella tí, sum vit hava rótað okkum út í. Og eg haldi, tað er ótrúliga vakurt at síggja hesa søguna hjá hesari Abby Johnson, sum er í hesum her, og sum er bitur, og sum stríðist við hesi tingini, men har Gud fríar hana út og vendir lívið hjá henni fullkomiliga og brúkar hana sum eitt amboð, sum eitt tól fyri seg, fyri sína æru. Og í Bíbliuni stendur eisini her, at børn eru gáva Guds. So børn eru ein gáva, og børn eru eitt undur í sjálvum sær. Tað, at eitt DNA verður skapað, sum verður seymað við øllum teimum eginleikunum, sum eg havi, tá eg varð skapt, sum tú hevði, tá tú vart skaptur, og at bara rudda tað burtur, at klippa tann silvurstrongin, tað er so, tað kann mann bara ikki gera, tað trúgvi eg ikki, tí at eitt lív er so stórt, og eitt lív hevur so nógv virði. Og tað lívið, sum verður skapt, tá eitt egg og sædd kemur saman, tað verður aldri, aldri aftur. Tað er eitt DNA, sum verður skapt, sum er originalt, sum aldri kemur aftur. Og eisini mær dámar væl at snakka um tað við, eg tosi við fólk um fosturtøku, er at nevna dømir, har fólk kundu verið aborterað, men vóru ikki. Har eru ótrúliga mong dømir, men ein av teimum dømunum er Steve Jobs, sum var ein av teimum, sum stovnaði Apple. Heilin aftan fyri Apple, kann man siga. Og tað kundi verið so nemt at klipt hansara silvurstrong, at rudda hann burtur, og eingin hevði vitað nakað um hansara lív, um tað var ella ikki var. Men vit vita í dag, hvis hann ikki hevði verið, so hevði tað verið ein ótrúliga stórur saknur. Vit hugsa um allar hesar fosturtøkurnar, sum verða framdar kring allan heimin. Forstilla tykkum, hvussu nógvar streymbørar av sovorðnum slag, sum vit missa. Og eitt, sum er eisini áhugavert, er, at hann, kvinnan, sum spældi Abby Johnson í filminum Unplanned, mamma hennara bleiv á vegin, áðrenn hon fekk hana, og valdi at taka fosturtøku. Seinnu ferð, tá hon bleiv á vegin, sum var við hesari, sum spælir Abby Johnson í filminum, tá ætlaði hon faktiskt at taka fosturtøku. Hon fór inn á klinikkina, men umbestemmaði seg í síðstu løtu og fór út aftur, grátandi, og segði: "Veitst tú hvat, eg klári ikki at gera hetta." Og tað var orsøkin til, at hon var livandi, at hon bleiv til. Tað var tí, at mamman umbestemmaði seg í síðstu løtu. Og í dag, so kundi hon spæla henda fantastiska filmin, spæla eina fantastiska rollu og taka ein leiklut, ein filmsleiklut uppá seg, sum kanska eingin annar hevði viljað. Men tit øll, er tað ikki nakað um tað, sum eg sigi, at eitt og hvørt lív hevur so nógv virði, og at klippa teirra silvurstreingir á hesum fostrunum ella børnunum, tað er at ræna okkum sjálvi fyri øllum tí, sum tey kunnu geva, øllum tí, sum tey kunnu ríka okkara lív við. Hvørt menniskja hevur eitt potentiale og eitt lívsvirði. So, eg haldi, tað er ótrúliga áhugavert. Og eg haldi, tað er tað, sum eg fari at runda dagsins podcast av við. Eg havi longu tosað so nógv í dag um hetta evni, og eg føli, akkurát sum eg eri blivin so rørd, og eg líkasum taki mínar kenslur við meg. Hetta er eitt evni, sum hevur nógv at siga fyri meg. Ja, hvussu kann man ikki snakka um hetta og ikki vera rørdur? Og eg veit eisini, tit sum eru bæði fyri og ímóti, hetta er eitt evni, sum rørir tykkum so nær. Tí hetta er vit, hetta er okkara lív, og eisini okkara eftirkomarar og so framvegis, og hetta er okkara val. Og eisini okkara sjónarmið upp á lívið, so sjálvandi liggur tað okkum nær. Um tit hava spurningar, skulu tit vera hjartaliga vælkomin at senda teir inn gjøgnum allar miðlarnar ella e-mail, tit kunnu senda dulnevnd. Skrivið bara viðmerking í, at tit ynskja ikki at nevna nøvn, so nevni eg tykkum ikki. Og so er tað dulnevnt. Annars kunnu tit altíð skriva tykkara navn, hvar tit eru frá, tað kundi verið áhugavert at hoyrt, og tykkara aldur. Hetta er Føroyar, eitt lítið samfelag, so eg skilji ordiliga væl, viss tey flestu av tykkum vilja vera dulnevnd. Eg haldi nokk so áhugavert at hava eitt podcast, har man kann tosa meira opið um fleiri evnir, og eg hugsi faktiskt næstu ferð at tosa lítið sindur um yoga. Tað er ein spurningur, sum eg havi fingið fleiri ferðir. Tað er nakað, so tosa sindur um yoga, hvat heldur tú um yoga, hvat sigur Bíblian um yoga, hvat er yoga fyri nakað, hvørja ávirkan hevur tað? Er yoga nakað, sum vit kristin kunnu gera? Hvat er yoga fyri nakað, hvussu ávirkar tað okkum likamliga og sálarliga og andaliga, ikki minst? So viss tað er tín áhuga, eg veit, at tað hevur verið sendingar í útvarpinum, so hetta er nokk so aktuelt evni um yoga, so lurta við komandi mánadag, tá fara vit at tosa um evnið, sum er frammi nú í tíðarrásinum, nemliga yoga. Takk fyri, at tú lurtaði eftir podcastinum Prátið. Vit verða aftur næsta mánadag. Hetta var Dina Bech, sum sat í studionum. Bye. But no one says a word, it's time we talk about it.